Anya mar luí mé hanig a dhearthar ar a charp sa teach an láidir gan hartfa lethní a dó ar an sacrann, agus dar nóí chur na gardaí tús le fistrúáin leithreach. Leorlam fa sin. Chur na Gairdaí túús le fistrahan agus bhí sé chean na fistrahain mar am bhó in san chundaid seo le cyfne na níní hí suas le cearatha Gairde a bhí i gobar amtha stéisisin an chláin lé, hí siad muo sa phobal, hí siad de cíú an tíútíre, hí siad de glárag marm na thula sí nó na rudaí a thuúsáidú san ionsaí agus in san Dúnmharaú, hí siad de glacu réitis ó ghoine agus glacu réitis ó na céta duine chuú daoine faoi agalú bhí chur mar a geirí hartar ine se éagsúil. Bhí se in na Istrahan mór, bhí se inta poblí, hí na Gairdaí Lord le na main, bhí se de Lord le na nuachtain le na pepair hanig na nuachtain agus na stéisiún telefíe ar fád agus chuirsid Simmons an scéala, margheallar bhrúidealacht in achtra agus beidir an aine a bhír ar Seán hain fiú hí ainear margheallar an bhaint bhí a geile féilehé an chláin lé go mó seag chomáin teart chu den am ré a bh a ghlachapáirt in san éile sin agus thdaoine samón agus bhí na Gairdaí ionta feiceala in san cheantar agus bhí war an fistrahan sin mar istrahan beá tomul fada agus runniu go leor ibre ag an námach ag an nám chéarna go fáil tuid bliain is fiche na dhé agus híle na bhfuil muid mar an níos foiide an tasí na mar a bhí ar a Harlaí an Dúnmharú seo jeú bhí Eanáir dhéhíle sa chuig. Agus thar na blianta sílim goró go leor raflaí an finhás agus glóir thuíochta an fásta faoi go dé hála agus cé a bhí tíhir den dúnhhar agus dé hitteach an ihe sin ach dé an túm a bhí ag máthair Shaun Duffy agus ag na Gardaí agus nó go dé lína a bhí siad san ag fistrú darla. Well, Lór maithir Shaun Duffy agus dúirtí gur fad a bhí ina amach ar ó go leor náide ige agus sin rud ionta mar an léidir ná sontas a do wehead ar bí a réidirtí gur ó náide ige gur ó daine muon sin a bhí geirí Bridenseart alc tarlú dá nó bhí gur i gí alc agus gur sinna bechúis le na Wes. Bhí chuid mhór raflaí go leor a raflaí go fáil agus cíál fanan na raflaí a buintla gur ó daoine a fanart leis nar a hanig se na bháile go meastar gur ó níos móna duinear bhain buintchan an sigus sa Dúnmharú seo margheall ar go fisiciúil gur fear chomór chohéirt a bhíon go mó se dalí mar in cinna sfér eile gonne mar sin na drid goróin achtra cho brúdúil agus goróin mar an réirce a bhí foiecinn sin don na Gairdaí gur se sáir gur a Harlaí chud mór mar gurú insaí ínta fiochmhar ar Shaun Duffy. Bhí caiintin gur le na crossbow hain a scíúa gurró cíál crossbow a bhí crochtar an bhála agus gur le sin a scíúa gur séúa níor hanagus ar cheanar bí den na thuirlaí sin bú se cin gur buú a beidir le bara trom níor hanagus ar cheanar bí den na rudí sin agus níor hanagus ar rudidir bí forensa has casal a léadtha goró beidir duine nó daoine ar leith centa nírósobal a beidir an DNA sin na úsad le duinear bí a bhascar iad a bhíon. Bhí chuid mór raflaí agus dúirt teile Shaun Duffy hain gur chuid mór airigid ige ag an nám gur dúnmharaíodh gur bhaintse airigid ar na bethe agus gur beidir fiche míle euro ige ag an nám san miltin airigid gur wachas a híos ar an weheire agus nótaí 500 euro ige agus dúirte dhéarthar gur bhhaise gur hartfa 10 míle euro ina heileh ag Shaun Duffy nar a Dúnmharaíodh agus gur beidir gur margheallar sinna Dúnmharaíodh gur heag daoine gur airigid ige an sin bhí raflaí gur beidir gur chamála paramílatí nó le daoine a bhí ina násaintarí poblachtathe a bhí loníthe a gandaid lúna gandaid ardhatha a haríist níor hanig éon rud cíál as sin go dearafa níor tógu duine ar bí agus ggóil duinear bí cúisíthe as an Dúnmharú sin agus bhí chuid mór raflaí agus maran siad go ddíon le tainniuhann agus is cindan na ceisní sin atá gohfuil híle ghfuil achan rodin sin hín seamra foiice in airad de ráthracht go síle go mó Bridenseart forensach a bheithú leidead an na Gairdaí a níor hanagus ar gine ar bí agus achan le bbliain ar a bhín mar an carm an náma gur Dúnmharaíodh Shaun Duffy tá gan na heile tá gan na Gairdaí bín si a caiintla na main agus deir si a gcónaí tá duineart a muon sin agus tá ólas acu
beidir go deacu se an tasaí a go dtí seo níor hanig in duine agus sílim gur is cin seart géad duine chuir na gairdí faoi agalú agus gur lech siad réitis rufa sin méid millte na daoine a gceantar beg tuaithe agus bhí si de leanstan mar an trón na difriúla ó híomh Israhain ach níl muid gethir bí níos foiideach an tasaí agus bhí caiiste crónear an maidir le na Wes gohfuir se bais agus gur bhaí dainn teart a cé nó ce hiad nelas agan.